Selamat siang guys. Piknik lagi dan piknik lagi di perairan Seloke, tepatnya PLTU di bawah jembatan loh. Kolong jembatan guys. Tanya no, asik. Ini mancing awal piknik guys. Piknik. Sama juragan bre. Asik, goyang dik. Asik. Wah, halo. Kita wawancara dulu sama juragan bre-nya. Nah, ini. Hari ini kita rekreasi di pemancingan Wapak Allah. Oh, Spot sejuta umat. oke. Hasilnya gimana hasilnya? Nah, hasilnya luar biasa. Betul semua. Terus Aduh. mantap. Rendol. Jangan. Wah, akuarium guys. Mantap. Akuarium. Tipe bakul. Ikan nota, ikan konsumsi. Asik. Hok ya. Yes. Hok ya. Mas Erika. Udah nger. Wes ra apa-apa, sing penting mancing. Kesehatan dilimpahkan Ya casting ya udang. diberikan kebahagiaan selalu Pokoknya lengkap. untuk saudara-saudara kita yang sedang bekerja jauh di tetangga ya satu persembahan cantik bersama Ayu yang satu ini untuk Di spot sejuta umat semuanya PLTU Seloke Rembang Jawa Tengah Indonesia. Elsa Safira Suasana sadu guys. Maka Yang mancing pada ngantuk. selamat siang Ikannya bobok. spesial buat Mas Gito. Mas Tito, Sebastian. Lagu terbaru spesial buat semua. Mas Heri, Tarmilan Ronggolawe, Abi Azam, selamat siang guys. Ji, Jaka Usman, piknik Ji, dan Mas perhatiane. Yang penting bahagia. Bahagia di atas penderitaanmu. Dan pokoknya full musik guys. Kiki Poin sadu di bawah kolong jembatan guys. Lihat kapal nelayan jaring. Masih di Kudus, Bang Gofur. Mau piknik le, piknik. Wanti ojo ngasilang. Apa
Dani. Mancing Mas. Buatan Om Angon. Nyetrum. Trum. Oke guys, lanjut lagi mancingnya. Yang penting bahagia. Oke.